O fel ydych chi'n gweld, mae Adain Avion wedi glanio. Mae'n barod i gael i'w thynnu i'w nyth ym mhen draw y prom yma yn Llandudno. Mae'n dipyn o olygfa, ac a deud y gwir, yr olygfa yma yn fan hyn sydd wedi ysbrydoli gwaith gan yr artist Carwyn Evans sy'n rhan o'r prosiect yma ac yn gynharach mi ges i air efo fo am y gwaith hwnnw. Mae Carwyn, Cysgod ydy dy gyfraniad di i Adain Avion yn Llandudno. Sôn rhywfaint wrthon ni am dy waith di yma? Ie, mae Cysgod yn dangosiad mewn dau ffurf a gweud y gwir. Mae yna cyfres o ddelweddau yn y cysgodfannau sy'n amlinellu prom Llandudno, a wedyn mae yna dangosiad fideo yn oriel Mostyn. A mae'r ddau yn cydweithio gyda'i gilydd. Nôl ym mis Mai nes i ofyn i drigolion a ymwelwyr sydd yma yn Llandudno i ddod i gyfrannu'r prosiect a jyst rhoi un cyfarwyddyd iddyn nhw, sef i sefyll yn ei hunfan ac edrych mas i'r môr. A'i creu celf wyt ti, ta dogfennu mewn difri? Na, creu celf ydw i, dim dogfennu ydw i. Mae'n anodd trial diffinio'r gwaith gorffenedig. Dwi'n galw e'n gosodwaith fideo, ond eto mae fe'n wrthrych, mae fe'n gosodwaith cerfluniadol. Mae'n hefyd yn trafod ffotograffiaeth, mae'n trafod deillio ffotograffig a deillio ffilm, ond mae'n heinog iawn a gweud y gwir. Mae'n gallu gweithio ar amryw o lefelau. Prom lle i bobl dreulio amser yn hamddenna ydy fan hyn. Wyt ti'n gweld bod na botensial i wneud mwy o gelf yma? Oes, na'r union beth wi wedi trial wneud. Wi wedi sylwi ar y fframwaith yma yn y cysgodfannau a gweld e fel rhyw fath o fframwaith cinematic a gweud y gwir. Gan bod siwt gymaint ohono nhw ar y prom Llandudno a bod nhw wedi cael eu gwasgaru ar hyd y prom, fi'n credu bod yna potensial mawr i defnyddio hwnna a falle narratif y dre o fewn y gweithiau yma.